Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV14. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV14 fait un bruit bizarre, cela peut être dû à un problème avec le gatillo. Ce bruit peut indiquer que le mécanisme à l'intérieur est usé ou cassé. Si vous ne réparez pas ce problème à temps, cela peut entraîner des dommages supplémentaires et affecter le fonctionnement global de votre appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince et d'un nouveau gatillo pour votre Dyson SV14. Commençons par ouvrir votre appareil en toute sécurité. Assurez-vous de débrancher l'aspirateur et de retirer la batterie pour éviter tout accident. Utilisez le tournevis cruciforme pour enlever les vis situées à l'arrière de l'appareil. Une fois les vis retirées, séparez doucement les deux parties sans forcer. Localisez ensuite le gatillo. Il est souvent situé près du moteur et peut être facilement identifié par sa forme. Vous verrez qu'il est fixé par quelques vis. Dévissez-les avec le tournevis cruciforme. Une fois les vis enlevées, utilisez la pince pour tirer doucement le gatillo hors de son emplacement. Faites attention aux câbles qui pourraient être connectés. Déconnectez-les avec précaution. Prenez votre nouveau gatillo et positionnez-le correctement. Reconnectez les câbles et assurez-vous qu'ils ne sont pas pincés. Fixez le nouveau gatillo en vissant les vis que vous avez retirées précédemment. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que tout est en place, il est temps de refermer votre appareil. Alignez les deux parties et poussez doucement jusqu'à ce qu'elles s'emboîtent. Remettez les vis en place pour sécuriser l'appareil. Enfin, reconnectez la batterie et testez votre Dyson SV14 pour vous assurer que tout fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement le gatillo et de vérifier l'état des composants internes de votre appareil. Si vous remarquez un bruit suspect, n'attendez pas pour agir. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.